Mnamuvako Charles Ben Longwe akuimba nyimbo. Charles Ben Longwe akuimba nyimbo. Andi nyimbo ta kuimba kuimba nyimbo. Ndiebe anyway akuti muombele manja. Ndiombele manja. Nene mtuona kuti akuti alukirako. Ndiombeleni manja ine ndabwera ndombeleni manja ine ndabwera ati ndiombeleni manja ine ndabwera ndombeleni manja ine ndabwera ati ndiombeleni manja ine ndabwera ndombeleni manja ine mmaizwa nyimbo imene kuzomba uko kwa Tomalani kuchilunga ground kumapita uko kwa Tomalani kwa nyanya ntala ukafika kuna mikate kwa Chemusa Gama uko mpaka na kumikuyu kuna mikate ukafika mpaka na ukafika ku chani kumeneko ku namikango kunaini kwa jali kwa jali kumalwera uku kwa Lamusi kukatembenukira uku kumasikimu chantani ukafika mpaka mpyu yukachoka kachulu uyo kunchenga uyo chisi chinguma swangoma sombi kumapita uko nyimbo zake tu ndi zimene zimakosana atu nyimbo zake zimene zikumalwera kwa mayaka uku mpaka na kuchani uku kuna sawa kuchimwalira uku mpaka uchiladzulo kumatero choncho mblanta ya mukatele chonchi nyimbo zake zimenezo ndombeleni manja ine ndabwera ndombeleni manja ine ndabwera ndeti ndikulandirenso pano pa University of Hard Knocks masana on pa 3rd of February 2025 ndipo it happens to be on Monday while my time says 12 minutes after 14 hours chigawo chimene chakumasana ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe ndifunse kumene kumlanje kodi dziko mukuliona bwanji mukuona bwanji the next 2 months the finance of problems kupweteka kwa mavuto kupweteka kuja kwa mavuto kuja the next 2 months how is it gonna be tifunse kumeneko ku BTs kuna kuti mukumva bwanji in Boma Ndromweli philosophy how are you feeling tifunsenso kumene kumene kuchinamwali kuzomba kuchinamwali kwa jokala tifunse kumene kwa jokala tifunse kumene koko ndithu kusongani uko tifunse kumeneko kuti kodi mukulimva bwanji dzikoli kwa chensomba kuchenyani mukumva bwanji dziko limene mukumva bwanji mukumva bwanji kuna kuchani uku kwa chikanda uko chakuchansa koleji kwa chikanda uko kwa mponda bwino kafika kwa mpunga uko mukumva bwanji mukuti bwanji ku 3 miles iko mavuto wapo mata 2 months mukhala muli potani mukhala mukumva bwanji ne Charles Ben Longwe ndombeleni manja ndabwera achimwene abwera pano lero lino sapano funa tikambirane za ntchito za business zimene tinabadwira zimene timadziwa tikambiranepo pano ti achimwene abwera achimwene munali kwani achimwene munatosowa achimwene ndi chani achimwene mwatotani telera nyana bwana apa bwalo sakuchoka panyenye mkolongo kwathu ndi kunkhatabe maphang'ombe bwana ambele futali mabiti nyono antu ajo ambele futali mabiti nyono ndeine pano Charles Ben Longwe tifunse kumangochi mukumva bwanji the finance of problems the finance of pain imene mudutsemo within a period of 2 months mukhala muli potani pakadali pano pamene Trump nayenso wanena kuti you guys inuyo mitu yanu simagwira for the past 60 something years since independence kumakhala ndi ma medical schools koma you don't know how to create your own panado mumangodziwa basi when to take a temperature and how to distribute panado you can't even do your own panado now mwaona azungu zijama kuzani zija asinganga amenewo mwamange amene akuti amadziwa mankhwala mwamange now can you see nzungu si nzano achimwene kumango muyendera kumaunonga ndrama za misonkho achimwene inuyo kumango nyamuka ulendo kwa nzungu is not your friend my friend nzungu amakhala ndi plan yona kuti how do we destroy Africa inuyo ma leaders am Africa muno you are a shame mayona amene you are a shame
pa 5 years imeneyi chairman wa SADC kukhala Dr. Lazarus Makathi Chakwera kenako Mundangagwa wa ku Zimbabwe panopo, that's a chair of SADC panopo pano no any contribution nana kuti kwadi dziko la thula ku Africa kuno tingamaliendese bwanji kuzolowera mzungu nde wakupalani tuchimpala pamutu ochita kutenga chilezala kungopala maleaders aku Africa onse kungopala pamutu pa mbala mnganda unga mupitaso kuunga. This is Charles Ben Longwe. Tikamayankhula pano zimakhala ngati kuti zinthu zovuta kwambiri ndendi kuti yeyi ndiombereni manja ine ndabwera ndiombereni manja ine ndabwera ndiombereni manja ine ndabwera nkhani yake ndi imene pano pa University of Hard Knocks akuti ayi Charles Ben Longwe muombere manja chifukwa choti wabwera. Now this is announcement imene ndifuna ndipange announce pano kuna kuti dziko lino kumene likupitako if it needs control ndipo control imene kufunika ichitike pena pali ponse dziko muno. You know, when I say pena pali ponse, understand me kuti pena pali ponsepo what do we mean? Mayona imeneyo tikati tilowe mulilongwemu kuli anyamata kumeneko kuli anyamata kumeneko amene iyayi amasemera mipaliro ndi zina zotero kwapasa miyala malege ndi zina zotero muno mulibe munthu wopanga practice ufulu wake. Just imagine azipani a DPP aja analephera, UDF aja analephera. Mwaiona imeneyo UDF kulephera afodi anakanika umene kuja UTM atikapange tikaone kumene kujako tikaende mulilongo mjana lephera atasemera anyamata mipaliro ndi zina zotero. Let me tell you something here. This is Charles Ben Longwe, and here is the protocol. Here is the procedure. We'll have a 3-day closure of some places. Mudziko munomo. Kutseka miseu. No business of that day. No business of that day. 3 days closure. Mkundimva kuchina maliko. Mundimva 3 days closure. Kutseka miseu kwa 3 days. You know, mukapita kwa DC ukapereka chikalata chanu jesama yanke tikukuseka miseu DC akatipeza panseu pompo akalandira chikalata chatu panseu pompo. 3 days closure kutseka nseu kutseka tatseka pano. Mwaiona imeneyo tatseka pano 3 days. Now this is what is going to happen. Ma demonstrations aja timapanga aja onena kuti iya tikapanga kumangochi tikapanga kuti anthu amagawana, so give them tough time tough time. Yes, we'll have 3 days closure kutseka nseu kwa 3 days. Kuchoka pa Chinamwali kuyenda ulendo kuchoka pa Chinamwali kunyamuka kandi 6 o'clock mamawa uyo pang'ono matawale uyo pang'ono paskinala pa chana pa Muslim Association of Malawi kuchoka mbo pa Mulunguzi uyo mpaka na uyo kukwera pa Japan National Bank paja kukwera uyo kukafika pa junction yopita ku depot yochoka Uchinamwali yochoka ku depot yopita ku Blantyre pa DC paja pamene paja khale gone aliyesa akatenge mphasa yachi tikayala patala. Mwaiona imeneyo tikayala patala mabwana, tikayala patala ukuti phayo akatiphera patala pompo. Dziko ili ngati sitili yima ndikuchilimika ndikulimba ngati achinyamata, dziko likumene likupita makosana likupita kosakhala bwino. Tikayala mphasa zanu pamenepo azimayi mukatitengere mapoto kaya kondole katitengeni kondole, sima ya makaka katitengeni sima ya makaka. Remember ife tilibe mikono. Charles Ben Longwe alibe mikono, ali ndi maso chabe. Mwaiona imeneyo ndiye aliyese phuku sake pamene pophika mandazi konzekana date tikupasani ndiye kutophika mandazi okaligulisa kumeneko inde mpangiretu zimenezo a freezers, mpangiretu zimenezo ati majuice tantija, mpangiretu zimenezo ophika ti oti titi anthu azikagula, mupangiretu zimenezo chifukwa chona kuti tukakhala 3 days 3 days titaseka nseu. No business of that day. Kulibe truck yochoka ku Blantyre kudusa Zomba kutapita kuliwonde, kulibe zimenezo. Ochoka liwonde kupita ku Blantyre kulibe zimenezo. Tukukatiseka nseu tufuna Chakwera adziwe kuti ndziko muno muli anthu 20 million.
ndipo anthu 20 million ena wali kuzomba. The very same day, the very same 3 days, highway blanta ya kutseka. We want Minister of Information atuluse black box mundege ya chilima. Okay, that one will do it later. But this one, ndi kudula kwa zinthu nziko muno, misgovernment chanchani ukoko, zose kuende saboma, mosa kalabwino, mala wosa komela tonse. 3 days closure of highway. 3 days closure of highway. Blanta ya mene. Madate tikupatsani, madate kuti this is the date imene ifeti bange zinthu zathu mblanta ya. Mayona imeneyo, the very same 3 days. Tikakhala kuseka Zomba, tikakhala kuseka Blantyre, tikakhala kuseka Mulanje, tikakhala kuseka Mangochi. Tikatero choncho tikagena mphamvu kuti tazichekera sopano, makosana tiyeni tizivaya sopano wakulilongwe. Mayona, ambuya akalola, mzuzu, komanso uko, Lighton Mangochi, kukaronga uko, tikutseka, no business of that day, no Songwe border, no nothing, that day. Mayona meneyo, that day, kuzakhala kuna kuti kulibe, Songwe border, magali moto kudutsa, whatsoever for 3 days, no business. Business mene tikuifuna ife ndiona kuti achakwera mas address ife antu. On that day, achakwera will come out and address us. Chifukwa ife sikala nziko muno, mpaka na kuzisanko, wo! Without any say, without anything, without whatever, in a Charles Ben Longwe, Nyamato Jamaica mutu wake panjanji, ntawi sobano ya kwana. Wake up! Tukani kutulo sobano. We're not going to manage to say like they still when now, Mr. President, sir. When, Mr. President? We're going to stay like this up until when, Mr. Minister, sir? Tikala mene mpaka bati. Yeah, tikala mzmezi mpaka na. Listen to me. Dziko lino, lindi potential. We've got vegetation, we've got everything. Let me ask you this simple question. Kodi panado jama pangidwa kuchokera. Remember, bingwa mtali kandabwera ni masompenya nziko muno. Amena ada pedwa kupondereza, basi things like that. Munomo munali ma doctors ampanga mankwala, all things like that. Komano zmezi jazila pondezwa, chifojo titi makrupila nzungu kwambi. Mamona nzungu. Trump too has taken a very right gear. Yona kuti this is my gear. Ndipanga izi, Africa must wake up. Muntu ujata kufuna kuti Africa izuke Africa. And how will Africa wake up when achinyamata inundineyo we are sleeping? Tikuopa kuna kuda akabwera zati tiratega. Akabwera tati mang. Asegule sopano ndende zijaifeta kunzeka tukukalowa. Mayona meneyo. Ndende zija asegule sopana achakweraja, asegule ndende chifukwa ifa chinyamata tikukalowa kumeneko. Tikupita kumeneko. If democracy ndiona kuti it cost our own lives, our own blood, our own whatsoever, we are ready to pay the price ife tukalowa kumeneko. We need answers in this country. Sindingakhale mpaka na kuzisanko zina ma answer atilibe. 23 June 2025 ndi siku limene a Dr. Lazarus Makathe chakwera udindo wawo mphamvu zawo zikutha tufuna interim government ndetu kufuna mayankho tikapeza pansewo. 3 days closure, no answers, no going. 3 days yatha no answer pansewo pomwepo. Ndendufuna ndikuze nkuna kuti all the noble people who have got a good thinking capacity amena maganiza bwino coming. This is Charles Beno. Ndikuti tu data sopano ifunika. Nsakubiseni data ikufunika hapa. Data ikufunika hapa because now Charles Benongwe time has come to live now a comfortable zone, to live home. Ndawi makwana ulo mulungu anamu Abraham. Tuluka nyumba ya tate wako ndi amako. Uzabide kumenene nzaku sogolera anamuza chonchoto. That's what God said from the book of Genesis. Now this is the Genesis. This is in the chiyambi chimene tukuyamba panopa. Now I'm going to come out. Ndikapezeke mulilongwe mandina mizira muja. Utanali mulilongwe. Ndikapezeke Blantyre manna mizira muja. Ndikapezeke Muzomba manna mizira muja. Ndikapezeke Kumulanje manna mizira. This is the time now. Wake up.
Wake up. Activists amene ali riru kuti uyu ndi activist wa riru. Wake up. Magosana, wake up. We're not gonna do this for money. We're going to do this for our own country. Zingwambiri munalidine sa Charles Ben Longwe tederanyani kuchokera kuno ku Nkara Bay. My number is +26598075284. Let me say it again. +26598075284. I am here in this country. You can call that number. Thank you very much. God bless you and have a very wonderful night. Shikangawa, tuonane ma. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.